Shalom, mejuah-juah perpulungen si ikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas minggu enda. Salam sehat man banta, i bas kita nyikapken dirinta, nyikapken pusuhta, lako ngelakoken kebaktin PJJ-nta i bas minggu enda. Mari dage, sipersada ukurta, rende lebe kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 305, ayat 1 ras ayatna si peduaken. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sipersada ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami i bas wari enda, banci ka kami ngumputi perpulungen jabu-jabu kami i bas masa-masa pandemi si idalani kami enda. Aminna pe terbatas kal situasi kegeluhen kami, terbatas kal aktivitas kami, tapi aktivitas kiniteken kami tetap erdalan alu mehuli. E maka Bapa, bahanlah i bas perpulungen jabu-jabu kami minggu enda pe, kami banci tetap nteguh, tetap paguh, dingen banci kami makeken kataNdu si kentisik nari ialoken kami. Gelah kataNdu e kari mabai kami, nerangi dalan kami, mabai kami gelah nggeluh i bas perkuah ateNdu saja. KemahenNdu pe si ipakeNdu lako ersumekah, Tuhan si masu-masu, gelah kata si isehken kemahenNdu banci mpelimbarui kiniteken kami. I bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas PJJ-nta minggu enda ibuat i bas Injil Matius bindu 8 ayat 23 seh ku ayatna pe-27-ken. Matius bindu 8 ayat 23 seh ayat 27, katana bagenda man banta. Ipejeneng Jesus angin si meter. Jenari idatasi Jesus perahu, ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Asum erlayar, rempet rembus angin meter, seh maka galumbang pe nderpa perahu e. Tapi tunduh Jesus paksa si e. E maka iingeti ajar-ajarNa Ia, nina, "O Tuan, sampati min, enggo cilaka kita." Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangina angin meter ras galumbang ndai. E maka enggo seh kal tenengna. Mamang ate ajar-ajarNa e kerina nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken katana." Terjeng jenda pengogenta. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sada hal si aminken kita bas tengah-tengah kegeluhenta, maka alam enda merupaken sada pemere si mbelin si ibereken Dibata man banta kerina. Adi nulih kita natap kempak alam enda, tentu sidah uga belinna kuasa Dibata, uga belinna pendahin Dibata e. Bagenda me kapndu luasna doni enda itepa Dibata. Ijamaken Dibata ka kita ku bas lako banci njagai ras mpekena-kena alam enda. Bagem eratna hubungenta ras alam enda. Ras la kin terpesirang manusia rubia-rubia asuh-asuhen ras alam enda. Engkai maka la terpesirang? Erkiteken kerina tinepa e bergantung kegeluhenna man alam enda. Kita man tentu arah alam enda. Kita erdahin pe i bas alam enda ka. Kita banci make baju enda pe tentu erkiteken alam enda. Jenari banci sidah kai si kerina si terjadi enda merupaken bagian proses alam enda man banta. Bagem kapndu bergantungna kal kita nandangi alam enda. E maka kai pe si lakoken, kehidupenta tetap selalu memiliki kaitan erat dengan alam. Kai pe si bahan kita. Banci mungkin ninta aku erdahin bas kantoren ninta, tapi tetap nge alam jadi inganta ndungi ras ndahiken dahinta e. La terjeng je ngenca peran alam enda man banta. Labo terjeng cukupi keperlun kegeluhenta saja ngenca, tapi banci mereken kemalemen ate pe man banta. Ertina maka alam enda pe banci mereken suasana si banci meneduhken pusuh, meneduhken perukurenta, menenangken jiwanta. Erkiteken kai? Erkiteken alam enda mampu mereken kiniulin-kiniulin si man tatapen man banta. Engkai maka kapndu nterem kal kalak genduari gawah-gawah ku Tanah Karo, ku Berastagi? Erkiteken suasanana sangat asri. Melala je batang-batang kayu, melala je deleng-deleng. Si kin memang adi Medan enda enggo sumpek ia tatap ku japa pe kerina gedung-gedung. Tapi adi lawes kenca ia nangkeng ku Tanah Karo, mis kal kapna malem atena. Bage pe genduari melala kalak gawah-gawah ku Danau Toba erkiteken kai? Menatap pemandangan yang indah. Uga kiniulin Danau Toba e. Uga indahna adi penatapen nari tatap, mis kal, oh, enda me kepe tinepa Dibata ndai ateta. Hal si sederhanana kal si teridah genduari, bas Moria enda kam, enggo melekat kal gundari alam e. Kerina genduari Moria rata-rata bas rumahna enggo ngurus bunga kerina. E maka katawari pe enggo erbunga-bunga bas pusuhna kerina. Kurang lampas kapna terang wari e gelah kai, ntah uga bunga ku ndai atena. Kurang lampas kapna mulih juma nari, deba kurang lampas kapna mulih kantor nari gelah kai, gelah midah bungana saja. Natap bungana, kuit ka jah, geser ka ku je, geser ka posisina ku jah. Em bagian alam ndai jadi sada keindahen bas tengah-tengah kegeluhen manusia. E saja pe tatapna malem kal atena. Em genduari pernanden-pernanden enggo erbunga-bunga pusuh ne katawari pe. Meriah akapsa, doh-doh nari pe tatapna bunga ne malem kal atena. Bagem kita ngidah uga alam enda jadi bagian yang penting man banta. Tapi bas sada sisi si deban perlu siidah, maka belakangen enda melala kal pergumulenta-pergumulenta kerna alam enda. Melala kal tantangen-tantangen si ihadapi kita, erkiteken kai, erkiteken sangana terjadi bencana alam. Lit i bas piga-piga daerah bas negarata enda banjir, banjir bandang, deba longsor, deba erupsi, deba gempa. E kerina bagian dari fenomena alam si terjadi i bas paksa enda. La terjengjeng ngenca pemanasen global menjadi tantangen i bas masa genduari, la hanya tantangen bas negaranta, tapi tantangen setiap negara si lit i bas doni enda. Enggo melas akap wari e, berngi e pe lanai bergehen. Erkiteken lasna, erkiteken terjadi pemanasen global ndai. Ateta ngidah i bas berngi enda, uga alam enda pe harus sibahan jadi teman bas kegeluhenta. Ras uga ka kita menyikapi, aminna gia lit terjadi, ntah kune lit terjadi bencana alam, bencana alam. Simaknai e i bas proses kiniteken bas kegeluhenta. Hal enda me ateta siidah i bas perdalanen Jesus ras ajar-ajarNa sanga Ia erlayar enda ndai. Lit angin meter, lit gelumbang. Banci sibayangken sanga ia bas kapal ndai, enggo terombang-ambing kapal e. Meter ka akapndu angin ndai, gelumbang pe lit ka. Nai ntah lenga bo bagi teknologi si genduari enda sistem kapalna. Mengandalken alam denga kapal enda. E maka tergejap kal, lit angin ndai, lit gelumbang ndai mis tergejap. Ras e sangat mengganggu kiniteken ajar-ajar e. E maka nina ndai bas ayat 25, ingetina Jesus nina, "O Tuhan, sampati min, enggo cilaka kita," nina. Kemanusiaan ajar-ajar e muncul tupung lit bencana terjadi i sekelewetna. Sisi ntah pe sifat kemanusianna rempet keke erkiteken terjadi angin meter ras gelumbang ndai. Sisi kemanusiaan e me si akhirna mempengaruhi kinitekenna. Seh maka nina Jesus i bas ayat 26, "Engkai maka kam mbiar, tuhu-tuhu kurang kal kinitekenndu?" nina. Sedikit kita mungkin perlu berefleksi bas paksa si ngenehen kai si terjadi i bas paksa si. Ertina maka berat kal iakap ajar-ajar menghadapi tantangen alam enda ndai. Ntah mawen jadi pe kita bage kang bas kegeluhenta. Lit bencana alam terjadi, mis kote kal kita. Erupsi Deleng Sinabung, mis kal kote siakap kita. Memang kita la terdampak secara langsung, tapi mis siinget, lit jah kade-kadeku, lit jah keluargaku, ninta. Mis kang kote siakap ukurta. E sangat mempengaruhi kita. Em tandana alam enda ndai memang bagian yang penting bas kegeluhenta, ntah pe anugerah man banta. Tapi di sisi si deban, ketika terjadi bencana, kita juga merasa memiliki, ipengaruhi, terpengaruh kal kita erkiteken bencana enda ndai. Bahkan mungkin mempengaruhi cara pandang kinitekenta. Adi sikaitken ras situasi kegeluhenta, mungkin kita banyak menghadapi gelumbang-gelumbang perbeben kegeluhen ntah pe angin meter bas kegeluhenta enda. Labo kepe lalap perdalanen kapal kegeluhenta enda tenang lalap anginna lang. Lit kam kepe gelumbang-gelumbangna angin meterna si memang mengganggu perdalanen. Tapi bas si sada penekanen nina Jesus ndai, ula kita mbiar janah cikeplah tetap kinitekenta. Ertina, bencana alam atau pergumulan hidup sada hal si labo terpersirang kita bas kegeluhenta. Labo lit kekuatenta guna menyetop. Lanai bo pagi lit gempa ningen e, labo lit gegehta. Lanai bo pagi erupsi Deleng Sinabung ah ninta, e labo erkiteken gegehta. La lit kekuatenta si. Tapi si penting man banta, uga kita menjalani proses si e kerina. Uga kita menjalani situasi si e kerina. Aminna pe reh galumbang enda ndai, reh angin meter enda ndai, la mengganggu kinitekenta, la mengganggu perdalanen kegeluhenta. Tapi terikuti kita, erkiteken lit sada keyakinenta, Tuhan pasti engkawali kita. Engkai maka bage keyakinen si perlu sipetura? Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Enda me ndai si itekanken i bas ayat 27 nina, mamang ate ajar-ajarna e kerina nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken," katana. Ayat enda negasken man banta, Dibata erkuasa i bas doni enda. Dibata erkuasa nandangi kerina si lit i bas doni enda. Engkai maka Dibata erkuasa? Erkiteken Dibata si nepa. Tangkas kal ituriken i bas Kejadin 1, maka kerina si lit i bas doni enda Dibata nepasa, Dibata njadikenca. Ras e kerina ijadiken Dibata guna kemulian gelarNa si badia. E maka perlu kang kita pe pentar rukur. Kune lit kenca bencana terjadi i sekelilingta, ula mis sikataken e merupaken hukumen Dibata man banta. Banci saja labo e hukumen Tuhan man banta. Banci saja labo e sada hukumen si ibereken Tuhan erkiteken kesalahenta. Tapi memang alam pe memiliki fenomena-fenomena tersendiri. Deleng Sinabung erupsi merupaken fenomena alam si patut ka si imani alu kiniteken, si patut ka si respon i bas ngataken bujur man Tuhan. Ertina fenomena alam harus sipandang sebagai sada proses man banta lako mabai kita lebih mendekatken diri man Tuhan. Gelah alu bage, pemahamen si muncul ndai bas kita, alam enda merupaken anugerah si ibereken Tuhan, banci sigejapken, banci tangkas dungna man banta, ras tuhu-tuhu banci sipakeken bas kegeluhenta, sehingga kita ermeriah ukur, ermalem ate erkiteken alam enda jadi teman si setia man banta. Alu bage perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tentu adi sigejapken alam enda merupaken pemere Dibata man banta, la banci lang lit nge tanggung jawab si harus silakoken. Kai tanggung jawab si harus silakoken e? Tanggung jawabta jelas kal ikataken i bas Kitab Kejadian. Uga kita mengusahai alam enda, ras uga ka kita njagai kiniulin alam enda. Dua hal enda ndai me hal si penting man banta. Ibereken Dibata wewenang man banta lako mengusahai alam enda. Gelah kai? Gelah alam enda banci sipergunaken untuk keperlun geluhta. Gelah banci sipakeken alam enda guna kiniulin kebutuhen kegeluhenta. Perlu kita man banci si buat i bas alam enda nari. Perlu kita uis banci si buat i bas alam enda nari. Tentu memiliki proses. Uis enda lit prosesna, tapi kerina bahan bakuna i bas alam enda nari. Perlu kita erdahin banci si pergunaken alam enda. E kerina bagian pemere Dibata man banta. Tapi di balik si e, kerusaken alam enda pe lit nge terjadi erkiteken ulah manusia. Penebangen pohon yang dilakukan secara sembarangan. La ibarengi alu proses penanaman kembali pohon-pohon si enggo itebang. E pe berdampak man alam enda. Terjadi longsor, terjadi banjir ras si debanna kerina. Sampah e pe bagian dari pergumulenta. Membuang sampah tidak pada tempatnya, e nuduhken maka kita pe labo nuduhken, ncidahken kita engkelengi alam enda. E bagian dari proses si idalani kita bas kegeluhenta. Alu bage perpulungen si ikelengi Tuhan, bereken Tuhan sada tanggung jawab man banta guna njagai alam enda. E maka pakekenlah kai si ibereken Tuhan e, pergunakenlah kai si enggo isikapken Tuhan e, gelah alu bage alam enda menjadi bagian yang penting man banta, ras teridah pe sada hubungen si mehuli antara kita ras alam e. Adi alam enda mehuli, kita pe mehuli. Alam enda ceda, kita pe tentu terpengaruh, kita pe tentu merasa kekurangan. E maka tanggung jawab e me si perlu silakoken. Alu bage, alu kiniulin penjaganta nandangi alam enda, kita banci meminimalisir bencana-bencana alam si terjadi, erkiteken kita pe ikut memiliki alam enda. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan i bas lias ras perkuah ateNdu. IberekenNdu alam enda jadi bagin si penting bas kegeluhen kami. IberekenNdu alam enda jadi bagian man kami lako banci nerusken kegeluhen kami. Bage me kepe belinna pemereNdu e, Tuhan. Ajari kami, gelah ertanggung jawab kami makeken alamNdu enda. Gelah ertanggung jawab kami makeken kerina tinepaNdu e. Labo berdasarken kepentingen kami, labo berdasarken sura-sura kami, tapi ipakeken kami erpalasken kekelengen Tuhan si enggo tergejap man kami. Ajari kami makekenca kataNdu enda ndai, gelah nggeluh i bas perbahanen kami si tep-tep wari. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 260, ayatna si pemena ras ayat si peduaken. Mari sipersada ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas keleng ateNdu si tergejap i bas kegeluhen kami seh paksa enda. I bas penemani ras pengarak-ngarak Tuhan, kami pe banci mejuah-juah, sehat-sehat kami. Aminna pe masa pandemi enda tetap denga berlangsung, Tuhan. Tapi gejapken kami kuasa ras keleng ateNdu tetap mereken kesehaten man kami kerina. Bujur Bapa, kataNdu si enggo ialoken kami pe, ajari kami makekenca, gelah kami banci engkelengi kerina tinepaNdu si iberekenNdu jadi teman geluh kami. Gelah tuhu-tuhu Bapa, arah kiniulin tinepaNdu e, kami pe reh malemna kal ate kami. Ertoto pe kami nandangi kerina situasi-situasi alam si terjadi bas paksa enda. Mungkin jadi Bapa, i bas piga-piga ingan i doni enda melala sangana terjadi bencana alam, ntah kin longsor, banjir, gempa, erupsi, ras si debanna kerina. Ntah pe si ihadapi kami secara global, pemanasen global. Enda pe Tuhan, endesken kami kerina ku bas tanNdu. Tek kami kuasaNdu banci ngajar-ngajari kami. KuasaNdu banci mabai kami gelah reh pentarna lako engkelengi tinepaNdu e kerina, termasuk engkelengi alam si iberekenNdu jadi bagin si penting bas kegeluhen kami. E maka sampati kami gelah pakeken kami kerina kepentaren ras pemeteh si iberekenNdu Bapa, gelah ngasup kami ndalanisa bas kegeluhen kami. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami nandangi kerina kalak si paksa genduari jadi korban i bas bencana alam enda. Tuhan ka si nemani ia, Tuhan si mpegegehi ia. Gelah ia pe banci Bapa tetap ngerembakken diri, aminna gia pe ia sangana menghadapi perbeben erkiteken proses bencana alam enda. Jenari Bapa, ertoto pe kami man baNdu. Nandangi kerina perpulungenNdu i bas tengah-tengah runggun kami Jalan Pembangunan Usu enda. Endesken kami perpulungenNdu i bas PJJ sektor Selasa 1, Selasa 2, Selasa 3, bage pe PJJ sektor Kamis 1 ras Kamis 2. Endesken kami kerina perpulungenNdu ku bas tanNdu. Tetap berekenNdu gegeh kesehaten, kawali ia, gelah ngasup ia tetap ngerembakken diri man Tuhan saja. BerekenNdu pe pasu-pasuNdu simpar man bana arah ulih pendahin si ilakokenna Bapa, gelah igejapkenna kemalemen ate erkiteken keleng ate Tuhan nemani ia. Endesken kami kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, orang tua kami si enggo emeritus, anak kami mahasiswa CP si sangana praktek bas gereja kami. Endesken kami pengurus perpulungen jabu-jabu si lima sektor, pengurus kategorial mulai tingkat runggun seh ku tingkat sektor. Tuhan si masu-masu kerina, gelah tetap kami ergeriah-giah, tetap kami ngerembakken diri man baNdu saja i bas ngejapken kuasa ras keleng ateNdu si mbelin e. Jenari Bapa, ertoto pe kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Aloken dingen atankenNdu persembahen kami enda gelah jadi persembahen si merim, erguna pe guna pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasuNdu si tading i bas kami ajari kami gelah banci pakeken kami guna keperlun ras kiniulin kegeluhen kami si sentudu ras peratenNdu saja. Jenari Bapa, kegeluhen kami bas mentasi wari enda iendesken kami ku bas tanNdu. Temani dingen kawali Kam kami, subuk i bas istirahat kami. Seh pepedakNdu kami bas wari si pepagi alu mejuah-juah, gelah kerina pendahin kami wari si pepagi pe ilakoken kami bagi si ngena ateNdu saja. Alemi kami bas salah dosa kami, Bapa, gelah metunggung kami jadi ajar-ajarNdu, metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. Bagenda me dage pertoton kami si la sempurna enda, iendesken kami ku bas tanNdu, sebab reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita.